Kusi willakuykunawanmi ña chayaykamuyku ñañaña turiykuna. Sumaqllayá kunan punchawtaqa chaskiykusun, Tomiro. Arí, sumaqchalla kakusunchis. Arí. Ichaqa imayna kaptinpas sasakunapas kachkanyá ñawpaqninchikpi. Hina kaptinqa tiyachaykuspa yuyaymanakuspa tikraykachisunchik, riki? Arí, mana allin kaqkunataqa. Arí, hinaptinqa qallaykusunña hukchallapi. Fiscalíam ñawpaq Perú suyu kamachiq Ollanta Humalapaq chaynallamantaq warminpaq 26 carcelpi wichqasqa kananpaq mañarun. Carretera Centralpi manaña chay foto papeleta nisqan kanqañachu. Junín llaqtan Tribunal Constitucionalta mañarun, chayraykum chay mañakusqanta arí nirun. Huanta Santillana llaqtarunakuna miski miskita hatu hatunta pachamankata ruwarparinku. 45 huñurunakunam kay mikunata ruwarqa. Kaypiñataq kachkaniku ñuqaykuqa kusisqallaña qamkunawan tupaykuspaykuya kusikuniku. Kayta uyariykuychik. Fiscalíam ña juiciota qallaykachinña. Pikunapaq? Ollanta Humalapaq hinallataq Nadine Heredia warminpaq. Paykunam tumpasqa kachkanku mana chuya kaq qullqi chuyanchachisqankumanta. Paykunapaqmi mañakuchkanku unay wata wichqasqa kanankupaq. Qhawaykusunya. Tayta Ollanta Humalapaqa 20 wata cárcel wichqasqa kananpaq mañachkanku. Warmin Nadine Herediapaqñataqmi 26 watata. Mamallay mama Ollanta Humalapaq chaynallamantaq warmin Nadine Herediapaqmi carcelpi wichqasqa kananpaq mañachkanku. Paykunam tumpachikuchkan delito lavados activos nisqamanta, organización criminal nisqamanta. 1500 papel documentotan fiscal Germán Juárez risqirirachin. Payqa miembro del equipo especial Lavallato hatipaqmi. Paymi rimarin Nadine Heredia Alarconja kimsamantas tumpachikuchkan. Que están referidos a la campaña electoral. Chay campaña electoral pues 2006 watapi paykuna chay qullqi chaskisqankuwan tukuyta ruwarusqanku wasikunata rantirusqanku. Chaynallaman tumpachikuchkanta campaña 2011 watapi chayna qiwi llank'aykunata ruwasqanku. Ñawpaq Perú suyu kamachiq Ollanta Humalaqa tumpachikuchka. Campaña 2006 watapi chaynallamantaq campaña 2011 watapis qiwi llamk'aykunata ruwasqa chaymantam tumpachikuchka. Chay investigación preparatoria nisqanqa tukurunñas kunansi Poder Judicial willanja chaynapi tumpachikuqkuna imapas tapukuykunata kutichinanpaq. Un fiscal no puede Imapas chay tumpasqanchu mana chay investigación preparatoria nisqanpi kanja, hinaptin huk fiscalqa manas tumpanmanchu ima documento kaptinpas nitaq testigo kaptinpas. Kunansi chay huchachaytachu qallarinqaku, hinaptinsi chay ñawpakaq etapa prueba nueva nisqan kanja. Ministerio Públicoqa manas huk wata iskay watallachu kay sasachakuyta hatipasqa. Tawa watantinsi hatipasqa. Tawa wata hatipasqanpis tukuy imata yacharun. Brasil llaqtakunamantas información willakuykunata chaskisqa. Martín Vizcarra, presidente en Sayapakuchkan, ministro del Interior, ta policía kunatawan. Paykunan Congreso manchayaykuptinku Defensa Comisiónpi usuchisqa karunku. Astawan riqsiykusun. A la policía se la respeta. Policiakunataq manam pipas anyarikunanchu. Chayqa allinchu haya. Martín Vizcarra, presidente en Rimariyninpi Policía Nacional Mansayaparukun, Congresopi Comisión de Defensa Manjayachisqa Policía kunata usurachisqankurayku. Aquí ofrezco Ñuqa ministro del Interior man yanapakuynita chayachini chaynallamantaq lliw policiakunaman. Aswan hayni punchaw Congreso uku policiakunata lliw kay imatapas hina anyarirukunku. Chayqa mana allinchu. Policiakunapaq hampina wasi obrakunata hatipaspanmi Vizcarra willakamun Perú suyupi policiakuna llaqtapi seguridad hukkunapa allinninpaq gobierno llamkamusqanmanta. Y tenemos que tener unas Policiataq ñuqanchik allin ñawiwanmi qawananchik. Chaynallamantaq llaqtarunapas allin ñawinchikwanmi policiakunata qawananchik. Huk rimariypiñataqmi Perú suyu umalliq kutichikun. Reforma proyectokuna Congresopi utqachimunanpaq mañakuyninqa manapunis Congreso sarunchaychu. Estamos pidiendo Ñuqa Congresota mañani chay reforma políticata llamkaychik nispa. Chaymi chay mañasqaymanta niwan ñuqataqa presidente tukuyta mañakamusqa nispa. Chay mañakusqayku ña huk killaña karun. Y chay proyecto reforma política kunari imaytata llamkasqanqa. Chayllatam ñuqaq mañakuni llamkanankuta. Presidente riqsichimun policiakunapa hampina wasita kay watalla tukumunankupaq 700,000 runakuna hampichikunanpaq. Hinallataqmi helicópterokuna sayananpaq pampapas hampina wasipaq imillanpi kanja. Chay Congreso ukupi millay rimanakuymantam congresistakunapas uyarispa rimaykunkutaq. Imaynataq chayqa karqa kikinchik uyariykusunchik. Manam rimasaqchu paymi chaqrata ruwarun paymi qiwikacharukun nispayqa. Chayta rimaspayqa aswanqa chiqninachiymanchik. Y sapay punchawtaqmi chayna rimanakuy kay Perú llaqtanchikpi. Perú suyu kamachiq Martín Vizcarra rimarin Congresopim policiyata anyarirukunku. Chayqa manam allinchu. Chaynallamantaq Congreso umalliq Daniel Salaverry payñataqmi rimarin Comisión de Defensa umalliq congresistakunallachu manam policiataqa anyarun. Wakin policiakunapas qiwikacharukunmi. Wakin congresistakunam comisión ukupi qiwikacharukun. Manataqmi congresistakunallachu aswanqa wakin policiakunapas chayna qiwikacharukuntaqmi chaymi chay anyanakuyta qallaykunku. Aswanqa ama chayna anyanakuykuna kanmanchu allin rimanakuy kanman. Comisión de Defensaqa yachaytas munasqa policiakuna Alan Garciapa wasinta imaynatam yaykurqaku. Aswan ñuqaykuchu pitapas anyarurqaniku minaptinqa ñuqayku mañakuniku pampachaykuachunku. Manam policiawanqa chayllaraqchu llamkaniku. Policiawanqa maychi chayna rimasqayku llamkasqayku. Kay anyanakuy kasqanmantam wakin congresistakuna kaynata rimarinku. No se puede utilizar las Comisionpi kaqkunaqa política llamkaytañasinam ruwachkanku. Kayta rimaspayqa ñuqaqa rimachkani qayni punchawmi policiata tukuyninman tukuykam tapurun. Hinaspa suboficialta ninraq llullakuchkankim nispa. Chayna tapuykunaqa manam kananchu. Un triste papel. Qayni punchaw mana allin rimaychu karun. Chaynallamantaq comisión umalliq presidente ampaypas. Chaymanta rimanqaraqtaq imaynampi llaqta chiqniwan nispa. Para evitar el uso político. Tayta Jorge del Castellota ñuqa risqini, allin runan payqa. Aswanqa qayni punchaw allin runa hina allin rimayta rimarinman karqa. Uyarisqanchiman hina congresistakuna chaynatam rimarin. Amaya kayna anyanakuyqa kachunchu. Chay kanankamañataqmi reforma política rimanakuykunata Constitución Comisión mana uyakunchu. Kay mañakuykunatan hispirachimun yuyarisqanchikman hina Martín Vizcarra. Huknin mañakuyninpin kachkan inmunidad parlamentariawan congresistakunapa atiynin kasqanrayku uchankuna ama pampachasqallachu kananpaq. Uchayuq congresistakunata justicia allinta hatipananpaq. Ichaqa kay ruwaykunan hispimunan kay hamuq julio killakamalla. Llaqtamasiykuna mana churikurqankichik chay chaypi Edwin Donayre ñawpa congresistata. Payta hariki harqurunkuñam congresumanta. Paypa sutinpim Luis Iberico yaykunqa. Eleccionespi kamachikuq jurado ña credencialninta quykunña. Chaytapas yayaykachinñam utqaychalla congresuman. Paymi kaynata rimariykuntaq Donayretam hayakuchkan justiciapa makinman churakuy nispan. Huk willakuykunapiñataqmi Jorge Chávez Sotelo Fuerabambas asesor Genjoro Cusco carcelmanta ña lluqsiramunña. Poder Judicialmi 36 killa harkasqa kananta hullurachimun. Paytan tumparqaku manchachispa Las Bambas empresamanta qullqi mañakusqanmanta. Ichaqa wawqin Frank Chávez Sotelo payqa harkasqaraqya kanja carcelpi 3 wata mana chiqap documentokunata paqarichimusqanrayku. Mamallay taytallay imapitaq tarikunchik. Allpa llamkaqkunam paroman hayakuchkanku kay killapi 13 punchaw chayamuptin. Chaykamaqa ministra de Agriculturam hallaykachinña rimanakuykunata gremiokunapa sutinpi rimariqkunawan hatipachaykusun. Chakra tarpuq llaqta runakunapaq yanapakuyqa kanqam, paykunawanqa rimariy kanqa. Paykuna imatapas tarpuptinmi riki Perú llaqta runa kawsan. Chayraykum nisaq gobiernoqa paykunawan huñunakunqam mañakusqanta uyarinanpaq. Rimarirqakum paro agrarium kanqa nispa. Chaymi Perú suyu kamachiq Martín Vizcarra waqyakun amaya paroqa kachunchu. Imata munankichik rimariy kachun. Chaymi 23 horallamanta Ministerio de Agriculturapi rimariy qallarirun. Suyukunapa sutinpi rimamuqkuna, tarpuq asociacionkunapi huñunakuqkunapas ñam yachankuña ima mañakunankutapas. Chaynallamantaqmi Junta Nacional de Usuarios de los Distritos Riego del Perú, paykunapas presidente Martín Vizcarrawan rimariyta mañakunku. Hinaspanmi rimarinku, manachu rimariy kanja, hinaptinqa parumanmi hayarachisaqku lunes 13 mayo killata. Y lo que nosotros estamos pidiendo Ñuqaykum kaypi mañakuniku sector agrariapaq yanapakuy kachun. Allpa tarpuq llaqta runakunapaq yanapakuy kachun. Anchaytam ñuqayku kaypi mañakuniku. Papa tarpuq allpa ruruchiq llaqta runakunam 1500 millones soles qullqita mañakunku kay Banco Agrarioman apachimunanta. Chaynallamantaq hukkunata. Kay huñunakuypin achka tarpuqkuna yacharunkuña Agroperú llamkaykunawan qullqi préstamo kananmanta. Ministra de Agricultura paypas Convención Nacional de Agro Peruano paykunatam hayakun kay rimariyman paykunapas hamunanpaq. Chaynapi mana paro kananpaq 12 suyukunapi. Qullqirayku wañuchiq runakunan La Libertadpi huk warmita wañurachinku. Kimsa wawankuna hayllanpin baliaparpanku. Paymi kachkan Pamela Neira, 25 watachallampiraqmi sayachkarqa punkunpi, chaypin baliaparunku. Kimsa watayuq warmachanpas kirisqan kachkan kunan punchawkuna. Belén hampina wasimanmi chayarachinku. Imayna umankuchu muyuchkan yachachiqkunapa chiklayupi 15 watallampiraq tarikuq warmatam salonninmanta lluqsirqachinku hawaman. Hinaspa examenta payquchkarqa salonninpa waqtanpi. Imaynanpitaq chaynarqaku? Manas uniformiyuqchu karqa. Chay warmapa taytanmi kaynata willakun. Payqa uyakuynintas mañakusqa Jorge Basadre colegionmanta chay churin busullawan rinanpaq. Kayqa alumnukuna yachakuqkuna usuchiysi, waqtaman churaysi, amaya. Huk willakuykunapiñataqmi achka kirisqakuna karun carrukuna saqmaranakuptin. 55 kilómetros Pasamayo carreterapin Ancón distritupi karun kay accidente. Huk auton takaranakun Piuramanta hamuq hatun carruwan. Kunanmi kirisqakunapas ña hampina wasiman aparunkuña. Achka kirisqakuna hinallataqmi allinllapas kankuya wakin illaqkunapas. Kay accidenten karun llapa puyu tiyaykamusqanrayku. Kunanñataq huninkama chayaykusunchik. Chaypim Tribunal Constitucional hullurachin sayarqachin fotopapelitakunata. Chaytam churarqaku Huancayoman rinapaq carrupañanninpi. Pitaq chayta kamachikurqa Huarochiri Municipalidad. Astawan yachaykusun. Carro apaq runakunapaqmi umananay karqa. La Cámara de Comercio de Huancayo Colegio de Abogados de Junín paykunapa yanapakuyninwan Tribunal Constitucionalta mañarqaku carretera centralpi manaña chay cobro de fotopapeletas kananpaq. Chaymi kunan chay mañakusqankuta Tribunal Constitucional arinirun. En este caso se ha declarado Iskay ordenanza municipaltam Huarochiri provinciaman atukana mañarqaku carruapaq runakunapaq manaña chay fotopapeleta kananpaq. Chaytam kunan arinirun. Chayraykum carro apaqkunapaq manaña umananayñachu kanqa. Chaynallamanta chay carreterapi camarata churarqaku, chay camarantapas manañas hatipanqakuñachu. ¿Cuántos transportistas han sido? Hayka carro apaq runakunata chay papeleta churarqa. 5 watantin papeleta churarqa. Yaqa 50,000 carro apaq runakunata. Sapaychalla punchawtas churasqa, yaqa 400 papeletata. Sapaychalla punchawsi 400 papeletata churasqa. Papeletata churaspansi qullqita mañasqa. Chaysi kunan chay papeleta churay qullqi mañay manaña kanqañachu. Chay papeletawansi wakin runaqa sasachakuypi kasqa, chaypas kunansi allichasqa kanqa. Kunan punchawpaq willakuykunaqa kachkanraqmi, asan kutiramusaq. Amaya karumanja ripuychikchu. Kutiramusaqkuña. Wawaykita mana chirinanpaq pachachispaqa haway jejeparunmanmi. Ñuqanchik willakuykunawan hinalla hatiykusun, ichaqa kay willakuyqa kusirikunapaq hinalla. Edgardo Rebagliati hampina wasimanmi helicópteropi chayaykachinku hígadokunata, sunquta, córnea sutiyuq ñawipi tarikuqtawan. Kay organokunawanmi tawa unquq runakunata yanaparunku. Kay organokunan kachkan huk kachkarqa huk kawsaqqa, kunanqa ña wañukuña huk sipas Piurapi yachaqpa. Chay willakuykuna kaptinmi llapan Perú suyupipas aswanraq wiñarimuchkan donante sutiyuq runakuna. Unaymantaña Santillaña llaqtaman kutiriykusun, chayqa Huantapim tarikun Santillana sutiyuq llaqta. Chaypim ñawpa yachayninkuman hina raymichakunqaku Pachamankapa sutinpi. Hakuchik mikupakamusunchik. Ayacuchupi, provincia de Huanta, distrito de Santillana llaqtapim, yaqa 400 runakuna, 20 Festival de la Pachamanca nisqata raymichaykunku. Kaypim allpapa Pachamanca rurayta atipanakuykunku. Hina kaypitaqmi Fiesta de Cruces nisqatapas chaninchaykunku. Kay Pachamanca ruray atipanakuypim 45 llaqta runakuna huñunakuykunku. Llaqtankuta riqsichiyta maskaspa pampata uchkuykuspanku rumita llantawan hunichinku. Chaymanta tukuy ñawray kawsaykunata papa, choclo, huwi, wallpa llapanmanniraq aychata hinaykunku. Hinaptin kayta chayasqanman hinaqa llapa kayman chayamuqkuna miskillataña mikupakuykunku. Hina kaypitaqmi ruraykunku Fiesta de las Cruces nisqata. Kayqa ñawpa runapa usunmi. Hinataqmi kaytaqa chaninchaykurqa Municipalidad de Santillana umalliq. Chaynallataq chunchukunatapas ñawpa pachankunawan hinakuykuspa antarakunata waqaykachispa takiykunku tusuykunku kay raymipa sutinpi. Kunanja willakuykunawan chayaykusun Cuscokama. Qorikancha templopin ña aklarunkuña huk raymi ruwanankupaq Inka chuyanchay. Kaytan qispirachinku mana allin samasqa runakunapa espiritun chuyanchaykunapaq. Chaynapin kay wata Inti Raymi 75 wataña kanja. Junio killallapi Cusco llapa turistakunata chaskiykunqa. Uyariykusunya imaynata mañakusqankutapas watukanapaq. Nuqaya llapan teqsi muyuntin llaqtata napaykuni hinallataq mink'arikuni paykunatapas sumaqtayki yachaykunata allinta umankuman churaykuspa allinta ñawpaqman purirchinku kay Perú suyunchispa sumaqta ñawpaqman puririchun hatun kachun kay Qusqu llaqtamanta pachan nuqayku napaykamuykichis qankunata tukuy sunquykuwan Qusqu llaqtapas sunqunta mast'arispan qankunatapas chaskisunkichis. Hatun napaykuyta chaskikuychik San Martinpi kichwa rimakuq llaqta masiykuna. Chaypim kichwa rimakuq llaqta urkupata sutiyuq miski rurukunata, frutakunata, kakautapas ruruchinku orgánico llamkaywan. Chayna kaptinqa aswan achka runam chaykunata maskachkankuña. Hinallataqmi tukuy ima ruruchisqankuta huk llaqtakunapipas rantikuchkankuña kusapuni hawachaykusun. Comunidad nativa de Urcupata, Lamas provinciapim llaqta runakuna uywapa akallanwan frutata tarpuchkanku. Tayta Yoni, paymi apu de la comunidad, paymi rimarin manas químicoanchu frutakunataqa tarpunku. Paykunaqa kay frutakunataqa tarpunku imapas uywapa akallanwansi. Chaynallamantaqsi Funkudismanta técnicokuna kay frutata tarpunanpaq yanapan. Ñuka kushikupurukani kaypi Urcupatapi que kanguna shamushkankichik regalowan wamrakunapa, turinchikunapa, a veces paninchikunapa que shamushkankichik obsequiak su regalokuna, a veces ropakunawan, bolsakunawan shamushkankichik y chana ñuka allima kushikupurukani amawtakuna kanguna chana urapipish kawsankichik allima kawsanaykichik kanguna. Warmakuna kay frutata mikunanpaqmi feria demostrativa nisqanta ruwanku. Kay feriamanmi Urcupata quechua warmikuna wawakuna chayaykunku. Chaynallamantaqmi Funkudismanta yachachiqkuna yachachinku imaynatan frutata tarpunanku. Hinallamantaqmi yachaykachin chay fruta tarpukusqankuta Tarapoto, Lamas mercadokunaman vendinankupaq. Fruta tarpusqankum naranja, limón, plátano, cacao nativo, papaya, mandarina, chaynallamanta huk frutakuna. Machu Picchuman chayaykunapaqmi musuq ñankunata ñakichamuchkankuña. Mana allin ñankunatapas ña allin yachirunkuña. Qhawaykusun kay willakuyta. 2020 watamanta pacham acceso amazónico sutiwan ñankunata tinkunachimunqaku Machu Picchuman chayaykunapaq. San Miguel sectormanta pachan Incarajay, Mandor, Puente Ruinas ñankunata huñuykachinqaku Machu Picchuman hispinakama. Huk ñankunatapas kichanqakun Choquellusca, Pisacucho Frontera, Ollantaytambo Distrito, San Antonio Torontoytawan tinkuriykuspanku. Kay proyectokunatam autoridadkuna arinirunku Consejo Municipalpi huñuykanakuspanku. Patrimonio culturalta astawanraq kallpanchaykunankupaq, qullqita llaqtapaq mirariykachinankupaqwan. Kay ruwaykunawanmi turistakunapas astawanraq kusirikuywan riqsiykunqaku llaqtata. Machu Picchu municipalidadmi runa purinan ñankunatapas allinllachimunqa. Turistakuna samananpaq chuqllakunatapas ruwamunqaku. Mirador hawanakunata, wanukuna wishunatapas ñankunapi churanqaku. Kikin llaqtapi wiñaq waytakunatapas tarpunqaku. Llaqtayuqkunapa yachaynintapas huntariykachinqaku Pachamamata waqaychaykuspanku llamkanankupaq, chaynapi turismo astawanraq mirarimunanpaq. Tayta mamakuna, wayna sipaschakuna, haqrachu computadorayki kachkan, manañachu llamkan celularniki utaq laptopniki. Ama llakichu, chaykunatam robotman tikrachinkuman, pikuna. Yachayniyuq wayna sipaskuna paykunam Limapa waqtanpi tarikuq llaqtakunaman chayachkanku hinaspa warmachakunawan kuska chay haqra computadoranmanta robottaña ruwachkanku. Hinallataqmi wakintaqa allichanku hinaspa chay allichasqa equipokunata chayaykachinku San Juan de Dios ukupi unquqkunaman. Kusa chaynata ruwasun warma chakuna. Kaykamallan ñuqanchik willakuykunawan paqarinña kutiramusaqku. Ari, kutimusaqkupunim. Rick. Ari. Ari.